Assalamu alaikum. Onora beggún keén asó? Bála asó bóli acá gorír. Tóile bout din ór onorá loi dehá no gorír. Aijja onorálla ekkán bála message, ze message gán onorálla faida óibo. Tóile message gán onorá fúniyo, cúndor gorí diyan diyóre fúniyo. Tóile message gán ki hoitó sailé, insán hóde inottún duniyair mazé basi tákibolla bóliyóre, duniyair mazé soli uiththé, fitté, tinnán cic hámaká raké. Tóile tinnán cic ín ki? Nombor 1 or mazé manúic uggúattún normally solibálla hána hóde ín hámaká háa foré. Nombor 2, sirista ocút ín hámaká gorá foré. Tóile nombor 3 or mazé elóm hóde ín hámaká cíka foré, gom, hóraf, bála, bura, híinoré forók goríbolla bóliyóre. Tóile alhamdulillah, ehón añára zedún kemp así, kemp Kutufalong, Lambacíya, Baluháli, Théngháli, Uncifarang, Zadimura, zedún kemp asé, 36 kempor mazé, alhamdulillah, mastor ókkole miliyóre, unite óiyore, beca beci iskul ókkol kúille de asé, zemon naki Building Hope, Kayafuri, Bowa Pendain, Bright Future, Lifeline High School, héndilla héndilla iskul ókkol beca beci kúille de asé, mastor ókkole unite óiyore, miliyóre. Tóile éilla aró iskul ókkol asé. Iskul ínor mazé ehón ar forahuri yó cúru óiye. Onorá e tinnán cic lage de ér bútottún ziyán elóm lage de hoiyí, e elóm iínoré foribólla bóliyóre ehón already class sola cúru óiye. Onorá admission óiyore forahuri cúru gorí do. Ei hísabe onorá arekkán bála mouka, bála mouka ín kiyán óile, yar age fonná foijjíl de, ze iskulot mutgin, hé iskulot foijjíl. Tóile ehón fonná foródde hondilla óile, bosóror last ottún tinnó class ore board exam goríbolla bóliyóre sinta báfona goijjé mastor ókkole, alhamdulillah, yían óiye zaibói. Tóile board exam óibo de hondilla hondilla yían hoódde óile, tóile ehón zobana allai, zobana mutabek ki bodoli giyé óile, kessú kessú Bormar system, fonná forar system bodoli giyé. Tóile ehón mula dhong óile fañs class foijjonto, tóile alli dhong óile só class ottú lóti no class foijjonto, aththá dhong óile 10 class óite 12 class foijjonto. Tóile tinnó class or mazé, 12 class or bútore tinnó class or mazé board exam óibo. Nombor 1 or mazé class 5 or mazé board exam óibo. Nombor 2 or mazé no class or mazé board exam óibo. Nombor 3 or mazé 12 class or mazé board exam óibo. Rohingyar ze mastor tará asé, mastor tará inore complete ehón nal gorí félaiye. Alhamdulillah, beggúne support ó gorér. Tóile board exam cúru óibo, onorá zedún fonná foródde fuain asé, onorá taratari taratari admission loi félaile, keéngori board exam lode, híinor system ó mastor tará onoráre dahái dibo. Tóile taratari taratari eçé class cúru ói giyé, onorá ai class cúru gorí félaile faida óibo. Assalamu alaikum.